Ihinkho uva hin mihem jousen chepi ding, hinpi, chuteng le jui khat nei soh kei uvin ahi. Itiham khat aneilou nahi a le, kisem dingin temna kahin nei in ahi. Mi thupi khat ahilou le lolhing khat hing kate nati a le, hiche ho hi kisem ngai in ahi. Tunia nangin nakisem lou a le, naloi napai ham, ahilou le midang khat nasempeh ding ahi. Midang khat in nang dinga asem ding chu, ama phatchomna ding asem ding ahi. Nang phatchomna ding a asem lou ding ahi. Hijeh chun tuni nikho jong phat chomcha, hiche tobang chepi, hinkho a chepi ding, juipi ding, point li a chomcha kitilkhouna nei u hite. Hijeh chun apatna a pat a achaina gei hoitah a nangai dingin temna kahin nei in ahi. Apatna pen a, nikhat niteng le kathi ding ahi ti hi nasuhmil lou dingin temna kahin nei in. Bible chun kichen tah in asei in, Hebrew bung 9 chang 27 na chu, chule mihemte dinga khatvei thi a, chujoule thutanna hung um ding chu gotsah ahi. Henge, Bible in asei tai. Hijeh chun hiti thi nikho ding chu kum 50 jou hiding ham, kum 1 jou hiding ham, jing hapta jou hiding ham, ahilou le jing le tha hiding ham ti chu koimachan hepon. Nangin jong nahepon, ken jong kahepon, koimachan hepon. Chunga Pa Pathen, hinkho neipa seh seh in bou ahen ahi. Hinkho hi achom keu seh louvin, James chun ipi asei em ti a le, jinga ipi ahung soh ding nanghon nahepouve. Nahinkho chu ipi ham, twimei chomkhat akimu a, chujoule kimu ji talou. Hi nangho khu chu twimei khu tobang nahiuve tin ahi. Hijeh chun hinkho hi achom keu hilouvin, twimei tobang itia ipi ti ding ham ti chu koimachan idea aneipon ahi. Hijeh chun hinkho hi achom e tia kichat ding, tijat ding tina ahipoi. Hinkho hi achom e tia inop ininga, idudu nea, ideidei na chia hinkho langphang tah a man ding chu eiho seinom chu ahipon ahi. Hinkho chomcha inei sung uva hin, tua hi kihomtho tah, insung mite toh kihomtho tah a man a, iloi ipai toh kihomtho tah a man a, chuteng le nikhat nini a mi khat ikisuhtopi, nu ikisuhtopi pa toh kitup keicha, ahilou le chingthei tah a kihoupi a, hinkho man ding joh chu iseinom pen tah u ahi. Ajeh chu tunin khon nahi nge, henge nikhat teng nahung thi ding ahi. Nang nahung thi jou teng le jongle, nahung thi jou teng jongle, na insung mite ahing nalai e ti hi nasuhmil lou, naji nacha ahing nalai, naloi napai ahing nalai e ti hi nasuhmil lou ding ahi. Hijeh chun nangma nahung thi jou teng le, min naphatna asei a le, naloi napai, na insung mi maipah ding ahi. Nangma thi nahitai, ahinlah nang ding kan tapon. Hijongle, anop nalai cheng, nasopi nasanggam, nakihetpi ho a dingin jong gelin, nalungthah gel kit in. Hijeh chun hinkho chomcha inei sung, tulai tahsa hinkho seh ahipon. Thi nunga min ichungchang thu jong ahin sei nalai ding. Adih in Christian te eiho a dingin thi nung hinkho jong inei nalai uve ti hi isuhmil lou ding, apatna pen a temna ikinei in ahi. Ani channa iseinom chu ahile, leiset chunga mihem khat anei kha a, abol thei kha a, asei thei kha a ahi a le, nangin jong nabol thei ding, nasei thei ding ahi ti sumil lungneo hih in. Hiche sei, ahithei ding ahi ti mat uva chu alampi abai e tina ahipoi. Mo ahithei jeng ding ti, alampi vang aha ha ding ahi. Hiche thil tampi nasuhlut ngai ding. Ajeh chu amaho jong hiti tobanga thil tampi nasuhlut uva ana pai u ahi. Hiche hin nasum le pai jong tampi hung lut ding, chuteng le nahinkho jong tampi hung lut ding, naphat jong tampi hung lut ding, chuteng le lolhinna jong avel avel a natoh jeng nalai thei ahi. Hijeh chun hithei ding ahi ti mat uva chu abai ding tina ahipoi. Hijongle kaseinom kit khat chu, tua hin twi vah e, twi neocha cha navah e. Twi neocha cha avah chu kong khat nadoh a ahile, iti nama jongle hitia chu avat avat jeng a ahile, iti nama jong nikhat niteng phat khat jou teng hung dim ding ahi. Hitobang ma nge chu hetna chihna kathepna kaneipoi. Mi bangin hetna, sum le pai tampi kanei, chihna sangtah kaneipoi ti lungneo hih in. Kaseinom pen a, na give up lou a, nalo, nahaisan lou a, ahi a ahile, henge namu uva, namu gei ding pa chu jat chom ahi. Ahinla nabol a hin nikhat niteng le namu thotho ding. Leiset chunga alolhin chuteng le apachang ho hi, lekha them chacha ahilou le ahao chacha ho lolhing a pachang ahipouve. Iseidoh nom chu, lekha thepna sangtah aneilou, ahivanga tompan tah, lunglen tah a kenga, chuteng le tupna kicheh tah anei a, doi kicheh tah anei a, lekha hin sim ho joh hi alolhing, 100 lah hin atamjo hiti tobang mi ho hi ahiuvin ahi. Hijeh chun lungneo hih in, nabol chu bol in. Chuteng le Bible chun ipi asei em tile, eiho adia Christian te dinga suhmil lou thei ding khat, suhmil lou ding khat chu, Proverb bung 16 chang 3 na chu ipi asei em tile, nabol natoh chan chu Pakai a pedoh jengin, chutile nathilgon aboncha lolhing ding ahi. Iti tobanga nangma nalungdei nalungtup khat, nachan nom khat nadel laitah a Pathen nasuhmil lou ding ahi. Itobang hahsa in lang boi lheh in Pathen nasuhmil lou ding, Pathen koma katdoh jing jeng dingin temna kanei in ahi. Chule athum channa in, Thil khat chun nakipana, thilbol khat chun nakipasah louva, ahilouva ahile tua nagenthei vang khonung teng jongle kipana ahin lhut thei lou ding dih le nga jengin. Hiche nabol chu nang dinga pohgih ahi bouve. Ajeh tua jong kipana ahin lhut dih lou, ahilouleh khonung teng jong kipana ahin lhut thei dih lou ding chu ava chom pon ahi. Hijeh chun nathanopna khat gabol in, nakipana ding khat gabol in, ahinlah hichea asei in, tu seh seh a kipana ding ahipoi. Tua nakipana jong, chuteng le khonunga nakipana jong hi ding. Ahilouva tua nakipa louva genthei tah a nabol a ahijongle khonung teng kipana ding ahi a la bol in. Amavang tua jong nakipana hi dih lou, ahivang tua nakipana chomcha dinga ahi a la nga jengin. Chuteng le tua nakipana hi dih lou, chuteng le khonung teng kipana hi dih lou, chong chu nga jengin. Phat mansah bep ahi bouve. Ajeh chu mihem hinkho a hi kipana hi aloupi pen tah in, athupi pen tah in ahi. Mihao, milen, milal ho jong, amahon jong achaina pen a ahol pen tah u ipi ham tia le kipana hinkho ahi. Mihem jousen hinkho a adei pen tah, damtheina a jong poimo pen tah chu kipana hinkho ahi. Proverb bung 15 chang 13 chun ipi asei em ti, lungthim kipah chun maichol jong alhan lhaisah ahi. Lungthim agim a ahesoh vangle lhagao jeng jong akinoi gep pai ahitai. Kipana kiti hin tahsa lam keuseh a ahipoi, ahipon, lhagao lam hinkho jong ahipoi. Hijeh chun sapte chun ipi asei em, do what you love and love what you do. Hijeh chun nathanopna pa bol in, nakipana pa tuseh ahilou khonung chan geiya ding pa chu hoitah in ve lang bol in. Achaina pen a chun, nahi bep bep in, napha bep in kium in. Leiset chunga mihem tampi hin, ama hilou, actor, actress ahilou ahile mi minthang ho, sports person ho, jat chom chom, atetna, amaho bang bang ahi got jeh a, ahi jou lou phat a, mihem tampi ahinkho set lo jong um in ahi. Henge, mi tet chu apha, mi tet chu aphana phat ahi. Ahinla mi natet chu, natet doh jou le apha nai. Ahivanga natet doh jou louva ahile, thi chan geiya jong hinkho nahin lhut thei ahi. Nangma le nangma nahung kisuh lungneo ding. Chuteng le nangma le nangma najahcha ding achai chai nale. Sapte chun ipi asei u ham tile, do not compare with others, lest you insult yourself, ati uvin ahi. Hijeh chun midang toh kitekah, midang toh kitekah hen lang, chuteng le midang lung jong, midang jong kipasah ding got dan. Nangma kipa, midang lung nahol lai chanseh a, angah ati um le hel ding ahi. Chuteng le midang natet lai chanseh a chu, nang dinga natet jou louva ahile, jachatna nahin lhut ding ahi. Hijeh chun nangma le nangma nahina chun ki-accept in lang. Nangma le nangma nabol pa chu thanom tah le kipah tah in bol le chun, nangma le nangma kitet le chun, nikhat niteng le lolhinna pa joh chu, natup pa joh chu nahin puilut ding ahi.